Srečko Kosovel, slovo. Tvoj smeh se je igral z mojo bolestjo. Mogoče se je smejal. In s harlekinsko, namišljeno gesto poklonil sem se in ostal. Hotel sem angela te zatajiti. Ti, angel sredi srca. In hotel sem samemu sebi prikriti, kako si mi angel bolesti in zla. Ah, moja duša te bo ljubila in sovražila, tajila te. Z bolestjo, z ljubeznijo ti bo sledila, a pozabila ne.